democracia. Viejo eléctrico en el corazón de los desaparecidos, memorias plagiadas como palabras arrugadas en la constelación de lo prohibido, árbol de espesura gris en el país que viaja a la deriva sin futuro, sin destino. He caminado por la senda de los relámpagos de la primavera y un centenar de luces como estrellas alumbra brevemente el camino oscuro de mi andar bajo la tormenta. Todo gris, todo gris. Arden en llamaradas eléctricas, miradas metálicas. Todo fue tan rápido. Un país consumido en cenizas de amargura, en sequías de desesperanza. Mi pensamiento gira como un girasol a la sombra de un paraguas. Tengo dolor de ausencias rotas y malestar de revoluciones y guerras civiles atoradas en mi garganta. Somos las sombras de lo que fuimos en las cumbres del olvido. Desaparecen de mi memoria el señor de los helados y el señor de los tamarindos. Hemos quemado todas las bocas con palabras bajo escombros de verdades sometidas al engaño de las mentiras dolorosas. El señor de los tamarindos ahora está muerto y el sabor de mi boca es tan solo un recuerdo áspero y seco. También murieron de hambre y sed sus 7 hijos. Viejo eléctrico por la memoria de los erizos, veneno de medusas en naves de mirada reclusa, prisiones digitales en código binario como sideral, revoluciones inconclusas. Cada ley escrita en el ser humano su propio calvario. El verdadero cambio es dejar de mirar a las estrellas y construir un puente para llegar a donde están todas ellas. Pero las personas se quedan quietas, estáticas bajo la excusa de pensar que jamás podremos llegar más lejos de lo que la mirada alcanza. Ven y mira todo lo que no soy y siente todo lo que no he logrado y compáralo con tu fe y con tu esperanza. A ti te alcanza con rezar y quedarte todo el día en casa como si no pasara nada. A mí me sobra con poner la primera piedra, aunque sea de sangre, sudor y en el intento muera. No es lo mismo señalar al culpable que perdonar al asesino, pero el hambre de venganza duele en el corazón de los oprimidos y los reprimidos salen de sus escondites para escupir en la cara a quienes piensan distinto. Ven y quema todas mis palabras, ven y quema todas mis palabras, todas mis palabras. Mis versos bailan a solas en el centro, en hermosas llamaradas. El cambio no es mirar y señalar y volver a mirar sin hacer nada. En el centro del problema, en el ojo del huracán, las personas caminan ciegas por hermosos paisajes y no pueden sentir ese breve instante llamado eternidad. Caminamos descalzos en un desierto interminable. La arena nos quema la memoria y vivimos como palmeras en un desolado paisaje. Mañana nosotros, ante la mirada de nosotros y el andar de nuestros hijos, forjamos hoy las cadenas y construimos las prisiones y preguntamos si era lo debido. Sonreímos como idiotas y ante la pena de muerte y la condena perpetua, pero sigamos contentos, no pasa nada, no pasa nada. Encendamos todos los televisores y suicidémonos lentamente ante el espectáculo de los pobres, millones de corazones tirados a la basura, letreros de neón alumbran nuestras tumbas. El cambio, ¿cuál cambio? El climático será, porque nosotros seguimos contentos y encadenados ante una prisión construida por nosotros, para nosotros mismos y más cortedad. El espectáculo más aplaudido de todo el año se llama falocracia. Así es, señoras y señores, falocracia, y por el culo te la dan.